Tēnei mahi i tēnei kaupapa, Hinonga Rimurimu, kia āwhinatia tēnei kaupapa rangahau, tēnei kaupapa hono ki taiao, āwhinatia taku tuahine, Te Atawhai, i ōna mahi rangahau, ngā kupu āwhina i ngā kaiako ki te puta ki waho, ki te rangahaua ngā mea, ki te āta titiro i ngā, ngā taonga e, e takoto nei, e noho ora nei i roto i te wai. He mōhio ngā painga, ngā oranga o tēnei tino taonga te rimurimu. Tuatahi ko te kaupapa, he kaupapa taiao. Pai ana ki te ako i ngā akomanga, engari ko te mea nui kia āta whakamau i te mātauranga, me puta ki waho, me puta ki te tai, me puta ki te moana, kia kōrero, kia whakarongo ki ngā atua. Mā te puta ki waho, ka titiro, ka rongo, ka mōhio. Kia kawe pōhēhē tātou, ā, ko te rimurimu nā he momo mea tuku nō, nō Tangaroa, ā, nā te mea ka ka kite tātou tērā ki te tātahi nei, engari he, he, he hua anō kei roto i tēnā. Ā, me te mea noki, ko mōhio ki tātou katoa, ā, he, he kai. Kia mōhio mai rātou, ahakoa kei te karakia tātou, ki a Ranginui Papatuanuku me a ngā rāua tamariki nui tonu, hei tiaki mai a tātou, ana, te tino moe o ngā karakia nō te ao kohatu, engari, ko te tino tikanga o te karakia, he momo tono, he karanga, he mihi, pērā anō e te tangata, te ope ka haka eke anō i te marae. Nana, kia tiaki i a koe anō koe, otirā, kia kaua e kuhu kūare. Engari ā, i, kua ako rātou ngā karikia, ā, me te whakamana anō, ā, ngā tikanga i, a, ā, i heke mai i a tātou, whakamana anō i, i a Tangaroa. He rerekē te waiata me te taki ngā mōteatea e pā ana ki te rohe, engari ki te kore koe e haere ki ērā wāhi, ka kore rawa koe e mōhio. Me pono taku kōrero he māmā ake te noho ki rō akomanga, engari ka kore rawa koe ka kore rawa ngā tamariki e rongo ā-tinana, ā-wairua, ā-whānau, ka kore rātou e rongo i te, i te katoa, nā reira ka kore tātou e whāngai i te katoa o te tamaiti mehemea ka noho noa ki roto i ngā akomanga. Ahakoa te nuinga o te wā koirā te hiahia a ngā tamariki, ka kore rātou e mōhio mehemea ka kore rawa rātou e puta. Me, me tino māia koe, nō te mea ahau, kare au tētahi tangata tino māia ki te haere ki te moana, nō te mea, like, kare au tētahi tangata tino kaha, um, tino ngākau nui, engari nā tēnei mea kua huri i oku whakaaro e pā ana ki te moana me te taiao, like, he tamaiti mataku ahau. Engari, nā tēnei mahi, um, kua āwhina i ahau ki te kia kaha kaua e mataku, ka aroha nui koe ki tēnei mahi. I tēnei rā kare māua i haere nō te mea te whakarite i ngā kai, engari era atua ai i haere māua ki te ruku. Tino makariri engari he ao hou kei raro i te wai, nō reira he pai ki te ako mō ērā mea. Ko ngā mea kua whakaotia e mātou hoa, kua hanga i ētahi momo pani kanohi, he whakahaumako, hei, maha, maha, maha rawa ngā momo whakaaturanga. Taonga, he taonga tuku iho, he taonga e rongonui ana ki ngā iwi taketake, ki ngā iwi moana, he, he mahinga kai, he. He kai atua, he kai tūpuna tēnei taonga, ana, nāna te karanga ki a mātou kia, kia whakaora anō i a ia, kia, kia whakaora anō i a mātou, nā reira kia tuia tēnei taonga te, te rimurimu, ki kō tata i te mata. Nā runga anō i ngā tūhonotanga ki ngā rōpū Mountains to Seas Wellington, mai uta ki tai, ā, otirā ō rātou mātukutuku, ā, kia tautoko mai te karanga o tēnei kura o ngā mokopuna, ā, kia kōtui i te mātauranga Māori me te, me te mātauranga tauiwi. Nā reira, he mea nui tēnā ki a mātou, ā, kia arataki i tēnei huarahi, ā, kia nanao atu ngā ringa ki ēnei mātauranga o Aotearoa, otirā o te ao whānui.